Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'du. Tuhan-tuhan yang mulia, Allah subhanahu wa ta'ala telah beri kita agama untuk dunia dan akhirat, dan bersama agama Allah subhanahu wa ta'ala beri usaha agama. Kejayaan kita Allah subhanahu wa ta'ala hubungkan dengan agama, dan agama Allah subhanahu wa ta'ala hubungkan dengan usaha agama. Ada nabi dihantar untuk satu kampung, ada nabi dihantar untuk satu kota, ada nabi dihantar untuk satu kaum, ada nabi dihantar untuk satu negara. Allah subhanahu wa ta'ala terima usaha mereka. Allah subhanahu wa ta'ala beri hidayat. Allah subhanahu wa ta'ala bagi nur dalam hati mereka. Semua kejayaan dalam tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kita ikut jalan Nabi, Allah subhanahu wa ta'ala akan bagi kejayaan mengikut Nabi pada masa itu. Perkara ini perlu kita masukkan dalam hati manusia. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala hantar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul hingga hari kiamat. Allah subhanahu wa ta'ala perintah kita untuk ikut Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Kita telah lakukan kesalahan yang besar karena kita tidak anggap kerja Nabi sebagai tanggung jawab kita. Untuk itu kita kena mohon ampun dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita buat usaha, Allah subhanahu wa ta'ala akan beri hidayah seluruh alam. Apa kerja nabi-nabi? Kerja Nabi adalah untuk memasukkan dalam hati manusia seluruh alam bahwa kejayaan hanya dalam tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Kejayaan akan dapat bila kita ikut perintah Allah subhanahu wa ta'ala dengan cara Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dua perkara ini perlu kita buat. Usaha Nabi dan usaha kita ialah bagaimana kita hendak masukkan dalam hati kita dan hati manusia seluruh alam bahwa kejayaan hanya dengan ikut perintah Allah subhanahu wa ta'ala dan dengan cara Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Setiap orang Islam di mana-mana pun di dunia bertanggung jawab untuk buat usaha ini di seluruh alam. Setiap kita bertanggung jawab atas agama Allah di seluruh alam. Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan agama hanya dengan cara Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Seperti mana Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan agama di zaman Nabi, sekarang pun Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan agama. Kita kena doa sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan agama di zaman Nabi. Sekarang pun Allah subhanahu wa ta'ala hidupkan agama seperti zaman Nabi di seluruh alam. Nabi-nabi terdahulu buat usaha untuk daerah atau kawasan atau untuk kaum dia saja, dan atas usaha mereka Allah subhanahu wa ta'ala buat keputusan hidayah untuk golongan itu saja. Nabi Shallallahu alaihi wasallam dihantar untuk usaha seluruh alam, cara ijtimai. Kita kena doa, ya Allah, selamatkanlah umat seluruh alam dari kemurkaan Engkau ya Allah, dan datang kepada keriduan-Mu ya Allah. Ketika Nabi lahir saja, api yang disembah oleh orang Majusi yang terpasang beribu-ribu tahun terpadam. Istana Raja Kisra telah runtuh sebagian. Bagaimana kalau kita buat usaha Nabi Shallallahu alaihi wasallam? Betapa besar faedah atau ganjaran yang kita dapat bila kita buat usaha. Allah subhanahu wa ta'ala akan golongkan kita dengan mereka yang buat keputusan membuat kerja Nabi. Sehingga hari ini kita belum lagi jalankan tanggung jawab atas kerja ini. Seluruh umat, lelaki, wanita, anak-anak bertanggung jawab buat usaha Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Kamu telah ucap kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah,
dan kamu bertanggung jawab untuk dakwahkan kalimat ini. Ini tanggung jawab semua orang Islam. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tanya sahabat, bagaimana hendak panggil orang kepada sholat? Ada orang kata bunyikan lonceng, ada orang yang cadangkan nyalakan api, macam-macam. Tetapi seorang sahabat, dia tidak makan, tidak bisa tidur, memikirkan hal tersebut. Satu pagi malaikat telah datang kepadanya dan mengajarnya tentang azan. Seluruh azan yang dilaungkan di seluruh dunia, dia akan dapat pahala atau ganjarannya. Oleh karena itu kita juga kena pikir sungguh-sungguh bagaimana hendak membawa umat buat usaha Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Aisyah radhiyallahu anha dalam satu peperangan. Di sana kalung Aisyah radhiyallahu anha telah hilang dan dia mencoba cari hingga jumpa. Kemudian dia cari air untuk ambil wudhu, hendak sholat. Tidak ada wudhu, macam mana hendak sholat? Tidak sholat, meninggalkan perintah Allah. Ia dalam keadaan risau dan susah hati. Ini telah menyebabkan ia terlambat, dan semua orang telah risau dan masing-masing menyalahkannya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan ayat yang berkaitan perkara tersebut. Begitulah tuan-tuan, bila kita buat secara ijtimai dalam menyelesaikan sesuatu masalah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri panduan. Tuan-tuan yang mulia, usaha Nabi telah dijadikan perantaraan. Kita buat usaha dengan cara Nabi, dengan pikir Nabi, dengan risau Nabi dan kegelisahan Nabi, memberitahu manusia bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Selain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa. Kita buat usaha dengan paham bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengar, dan kita buat untuk mendapat keriduan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita buat usaha lagi dan lagi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kasihan dengan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala tanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, karena mereka tidak beriman, apakah kamu akan binasakan diri kamu? Seperti seorang yang dahaga, selagi dia tidak dapat air, dia akan gelisah. Begitu juga kita, selagi Allah Subhanahu wa Ta'ala belum buat keputusan hidayah, kita akan gelisah, kita akan risau. Buat usaha lagi dan lagi dengan penuh jazbah, pergi ke rumah-rumah untuk mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada zaman Nabi, siapa yang mengucapkan kalimah, dia menjadi orang yang sebarkan hidayah. Bila kita mengucap saja la ilaha illallah, kita telah ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-apa dosa yang kita buat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala gantikan dengan pahala. Kita pergi dari satu tempat ke satu tempat, jumpa setiap orang dan beritahu mereka, ucaplah kalimah Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa membuat segala-galanya. Makhluk tidak bisa buat apa-apa. Taatlah perintah Allah dengan cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kena senantiasa sadar pada masa ini apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala suka kita lakukan, dan kita tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan tumpuan, Allah melihat saya, Allah mendengar kata-kata saya, dan Allah bersama-sama saya. Dan kita buat semata-mata untuk keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang perlu ada pikir seperti ini. Masukkan dalam hati kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Bila kita buat ikut cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kejayaan. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala telah ridho dengan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tunaikan segala hajat kita.
dunia pun Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kejayaan. Oleh karena itu kita kena cakap lagi dan lagi sehingga kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala masuk ke dalam hati. Bila ia masuk ke dalam hati, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri ketenangan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kesehatan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri perlindungan. Haji Abdul Wahab menceritakan, seorang Arab Badui yang tua dan banyak dosa berjumpa dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Banyaknya dosa sehingga kalau dibagikan kepada orang semua Madinah mereka akan binasa. Adakah taubatnya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kata, maksudnya kamu sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Selama mana kamu sebutkan kalimat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan semua dosa kamu dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tukar dosa kamu dengan pahala. Dia tanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, adakah dosanya dimaafkan? Nabi katakan dimaafkan. Terus dia menyebut Allahu Akbar. Lagi banyak kita sebut kalimat ini, lagi banyak masuk dalam hati. Apakah tandanya telah masuk ke dalam hati kita? Apa-apa perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kita akan tunaikan dengan gembira, dan kita akan benci untuk buat perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, kita sendiri cakap, dan satu lagi kita sediakan orang untuk cakap. Bila-bila pun kita buat usaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buat keputusan. Pada zaman Nabi buat usaha agama, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala hidupkan agama. Dan sekarang kalau kita buat usaha agama, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hidupkan agama. Usaha Nabi adalah kita kena usaha atas hati manusia, atas hati kita, hati-hati manusia seluruh alam, bahwasanya kejayaan hanya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kejayaan bila kita ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Perkara ini kita cakap lagi dan lagi, dan beliau dengar dari orang lama beritahu, bila kita cakap lagi dan lagi, lama-kelamaan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan masukkan perkara itu dalam hati kita. Apabila kita cakap lagi dan lagi, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertambah dekat. Apakah tanda perkara itu telah masuk dalam hati kita? Kita senantiasa ada keinginan untuk tunaikan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kita merasa benci untuk membuat perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi buat usaha dengan pikir, dengan risau, dengan gelisah. Begitu juga kita buat usaha dengan pikir, dengan risau dan gelisah, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala buat keputusan hidayah. Bila kita semua risau, pikir, gelisah, pikir bagaimana semua manusia bisa datang kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dapat kejayaan dunia dan akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buat keputusan untuk hidayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terima usaha kita bila kita buat usaha ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita hendaklah jadikan usaha ini maksud hidup kita. Setiap masa, di setiap tempat, kita kena tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara Nabi, dan bawa orang lain membuat perkara ini. Tunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada cara lain yang dapat memberi kejayaan melainkan dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita beritahu setiap orang
Bila sebut la ilaha illallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan segala dosa kamu dan gantikan dengan pahala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bagi nur dalam hati kamu, dan Allah bersama kita, beri kita kemenangan, kesehatan, dan perlindungan. Ini kerja setiap orang Islam, walau dalam apa keadaan pun, kaya, miskin, susah, atau senang, kita perlu buat usaha agama. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebarkan hidayah, bergantung kesungguhan kita buat usaha, buat kerja. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan Nabi Musa alaihi salam pergi kepada Fir'aun dan dakwah Fir'aun. Allah kata, aku bersama kamu. Nabi Musa berdoa, ya Allah, bagilah Harun melaksanakan perintah ini. Allah berkata, aku bersama kamu berdua, aku mendengar dan aku melihat. Begitu juga apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhijrah dari Mekah ke Madinah, Nabi dan Abu Bakar telah bersembunyi di dalam gua, dan orang kafir telah sampai ke gua itu. Abu Bakar radhiyallahu anhu mengatakan, ya Rasulullah, kalau mereka tengok ke bawah, mereka akan nampak kaki kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kata, apa pandangan kamu? Kita berdua dan orang ketiga adalah Allah, yaitu mereka dua orang, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ketiga. Bermakna Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama dengan seluruh umat. Kemana Nabi bergerak, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama Nabi, dan dengan bantuan Allah mereka telah sampai ke Madinah dengan selamat. Selepas hijrah, Allah Subhanahu wa Ta'ala fardukan puasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan malaikat supaya tinggalkan kerja mereka dan aminkan doa orang yang berpuasa 24 jam. Sesiapa saja yang berpuasa dalam bulan Ramadan, malaikat akan aminkan doa mereka. Begitu juga sesiapa saja yang jadikan kerja Nabi, kerja mereka, jumpa setiap orang, dakwahkan kalimat Allah bersama mereka, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu mereka. Di Mekah, sahabat-sahabat pergi sendirian, jumpa orang, dakwahkan kalimat. Selain daripada Allah tidak bisa buat apa-apa. Allah yang buat segala-galanya, dan Allah akan beri kejayaan jika ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi di Madinah orang Islam telah ramai, dan Nabi telah bentuk jamaah, dan mereka bergerak jumpa manusia. Bila orang kafir menyerang orang Islam dengan peperangan Badar yang hanya jumlahnya 313 orang, bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah datang dan memberi kemenangan pada orang Islam walaupun mereka tidak mempunyai senjata yang lengkap. Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu dengan menghantar 5.000 malaikat dalam perang Khandaq 45 Hijriah. Orang kafir berjumlah 10.000, sahabat hanya berjumlah 1.400 orang saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bantu orang-orang kafir lari, dan Bani Huraizoh pun dilenyapkan. Sekarang saya dan tuan-tuan, apabila bergerak seperti mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu Nabi? Atas usaha Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi hidayah orang kafir masuk Islam. Bila jamaah bergerak sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu sahabat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu saya dan tuan-tuan. Allah juga akan bagi orang lain taufik untuk ikut perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang tiap-tiap hari istighfar, ya Allah maafkanlah aku, ya Allah maafkanlah kami, kerja yang Engkau berikan kepada kami tidak buat, maafkanlah kami. Ya Allah maafkanlah kami karena tidak buat kerja ini.
Di masa depan kami akan jadikan kerja ini kerja kami. Siapa yang jadikan kerja Nabi sebagai kerja mereka, doa orang itu pun diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diterima. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala terima doa kita, semua urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bereskan. Bila kita buat kerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seperti Nabi buat dengan penuh kerisauan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sempurnakan segala kerisauan itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri jalan bagaimana kita dapat sempurnakan kerisauan itu. Semua kita yang ada di sini, wanita-wanita yang berada di rumah, pikir dan risau bagaimana semua orang Islam di seluruh dunia menjadi seperti sahabat. Jadikan kerja Nabi kerja mereka, dan mereka bergerak dengan kalimat ini. Bagi tahu setiap orang ikrar dengan hati bahwasanya selain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa berbuat apa-apa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kejayaan dengan ikut cara Nabi. Apabila perkara ini masuk dalam hati, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bersama dan bantu dia. Doa-doa mereka akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti doa nabi-nabi dan doa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wanita-wanita dan anak-anak di rumah, bila ada niat untuk melaksanakan kerja Nabi, doa-doa mereka juga akan Allah Subhanahu wa Ta'ala terima. Dengan pikir ini, dengan doa ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buka jalan bagaimana semua orang di seluruh dunia akan mengucap kalimat ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala beri taufik semua orang Islam di seluruh dunia membuat kerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan sebenar-benarnya, dan setiap urusan dia ikut cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan sediakan orang lain untuk perkara ini, maka doa-doanya diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti doa nabi-nabi, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu dia seperti Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu Nabi dan sahabat-sahabat. Inilah kerja kita yang sebenarnya, kerja semua orang, baik itu orang tua, orang muda, orang miskin, orang kaya, semua manusia di seluruh dunia. Tanggung jawab saya, tuan-tuan dan semua orang di seluruh dunia, kita kena doa. Ya Allah, mulai hari ini saya dan keluarga saya akan jadikan kerja Nabi sebagai kerja saya, dan berusaha mengajak orang lain membuat kerja ini. Kita hendaklah selalu mewiridkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 300 kali setiap hari. Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti makbulkan doa kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu kita dan pasti buka jalan bagaimana semua manusia seluruh alam mengucapkan kalimat. Kita kena yakin sehingga hari ini kita belum lagi menjadikan kerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai kerja kita sebenarnya, maka kita kena minta ampun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mulai hari ini jadikan kerja Nabi sebagai kerja kami. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terima doa kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buka jalan macam mana semua manusia datang kepada kalimat ini, dan semua orang Islam datang kepada kerja Nabi. Bila semua orang Islam seluruh dunia jadikan kerja ini sebagai kerja mereka, kita tidak mau pemerintahan, kita tidak mau harta, kita tidak mau pangkat dan sebagainya. Kita hanya mau Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apa yang Allah beritahu kita, kita akan tunaikan ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua benda-benda dalam dunia dibandingkan dengan khazanah Allah Subhanahu Wa Taala tidak terhingga banyaknya. Tuan-tuan yang mulia, bila Allah Subhanahu Wa Taala bersama kita, dunia pun kita akan dapat, dan akhirat pun pasti kita akan dapat. Allah Subhanahu Wa Taala akan bersama kita di dalam kubur, padang mahsyar, titian sirat, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan masukkan kita dalam surga dengan penuh kenikmatan. Kerja saya dan tuan-tuan bukan peniaga, bukan petani, bukan pemerintah. Kerja kita adalah kerja Nabi, mengajak manusia kepada kalimah bahwa setiap orang supaya yakin selain daripada Allah tidak bisa buat apa-apa. Allah Subhanahu Wa Taala yang buat segala-galanya. Tunaikan perintah Allah dengan cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita hendaklah kembali kepada kerja kita yang sebenarnya. Bila kita sholat subuh, Allah Subhanahu Wa Taala akan bereskan urusan kita sepanjang hari. Bila kita sholat 5 kali berjamaah fardu, kita menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala 5 kali. Bila kita baca surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan An-Nas 3 kali pada waktu pagi dan petang, Allah Subhanahu Wa Taala akan bereskan semua kerjanya pada hari itu. Allah Subhanahu Wa Taala terbitkan matahari waktu pagi tanpa duit. Allah Subhanahu Wa Taala tiupkan angin tanpa duit. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan hujan, bermacam benda Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Begitu juga semua kerja kita, Allah Subhanahu Wa Taala akan bereskan dengan amal-amal kita dan doa-doa kita. Mulai hari ini semua akan buat keputusan untuk jadikan kerja Nabi kerja kita, insya Allah. Bila kita jumpa orang, suruh ucap kalimah, bawa mereka ke masjid, beritahu mereka. Bila kita taat perintah Allah Subhanahu Wa Taala, ikut cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apa yang kita akan dapat di dunia, dalam kubur, padang mahsyar, dalam surga. Untuk dapat sifat tawajuh, kita kena zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, Maha Suci Allah, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Dan bila kita baca sholawat, malaikat akan bawa salawat kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita baca Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala mendengar. Bila kita buat dengan cara ini, kita akan dapat tawajuh, tumpuan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Salat kita akan tawajuh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita ambil wudhu, dosa-dosa kita Allah Subhanahu Wa Taala gugurkan. Dan bila kita masuk ke masjid, kita menjadi tamu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum sholat, kita duduk sebentar, pikir apa gerakan-gerakan kita dalam sholat dan ganjaran-ganjaran yang Allah Subhanahu Wa Taala akan beri. Dalam sholat kita akan ruku, sujud, tahiyat. Semua gerakan dalam sholat ada ganjaran yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Bila kita takbir dan niat, Allah Subhanahu Wa Taala akan ampunkan dosa. Kemudian baca doa iftitah Al-Fatihah, Allah Subhanahu Wa Taala akan beri pahala sebanyak mana bulu roma pada badan dia. Bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Allah Subhanahu Wa Taala beri ampun 4.000 dosa dan beri 4.000 pahala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tinggikan 4.000 derajat. Bila baca Al-Quran, setiap satu huruf 50 dosa diampunkan, dan Allah Subhanahu Wa Taala naikkan 50 derajat.
Kalau zikir subhanallah semasa di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala beri 490 juta pahala. Kalau sholat, setiap sholat Allah Subhanahu wa Ta'ala gandakan 490 juta pahala. Semua ini hendaklah kita buat dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Perkara yang mula-mula kita perlu betulkan adalah yakin. Apa itu yakin? Percaya dengan segala yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran dan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis-hadis. Kita perlu sayang dengan semua orang Islam, bawa mereka kepada kerja Nabi. Bila kita buat kerja Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bantu kita. Kalau kita yakin, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tingkatkan iman kita.